Успокойся динеш. Оцу совцор бу хьайн бохам бу бен. Дика ду. Вай вукъуьйсуш дара. Ӏуьйра ду, цу де вац. Ас тӀехьа хьуна реза гийр ю. Вац, йо, хьоьца мел а ю. Короче, хӀара цхьацца кад Ӏайккхуьйш ву-кх шуьш, вуй? Кад Ӏайккхуьйш ца цигахь. Дукха материал ю шун къуьйсуш ерг. Эцу туьканчу дара товар ду шун къуьйсуш дерг? ХӀаъ, да. И цхьа туька яра-кх тхоьшна юкъахь. Делахь йолуш ерг йоькъур ю-кх вай. ХӀун яра шу эцу чохь? ХӀаъ, эццахь холодильник, молодильник яра. ХӀаъ, мегар дара. Холодильник хӀокхунна ю, молодильник хьан ю. Савар делахь. Телевизор, мелевизор яра. Да, телевизор хӀокхунна ю, мелевизор хьан ю. Кхин хӀун ю шуна къуьйсуш? Эцу пылесос, мылесос яра. Так. Пылесос хьан ю, мылесос хӀокхунна ю. Хьо судья ю, я мудья ю?